189 архайӕджы нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй. Цӕгат Ирыстоны райдыдта «Наши надежды» зӕгъгӕ музыкалон конкурс. Ӕрыгон музыканттӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзысты цалдӕр номинацийы – фортепиано, академион ӕмӕ эстрадон зард ӕмӕ ӕндӕрты. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ ӕркасты архайджыты нымӕц рӕзы. Сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ мадзал ӕрбангом кӕны музыкӕ ӕгӕрон уарзтӕй чи уарзы, уыдоны. Бог говорит с тобой языком инструмента, зӕгъгӕ, кӕддӕр дзырдта номдзыд хъисдзӕгъдӕг Николо Паганини. Ацы сывӕллӕттӕ музыканты арф хъуыдыйӕн сты ӕвдисӕн. Музыкӕ у сӕ царды мидис. Фортепиано, скрипкӕ, саксофон ӕмӕ сывӕллӕтты аив хъӕлӕстӕ абон нотӕты фӕрцы аив симды бацыдысты. Сфӕлдыстой цымыдисаг музыкалон уац. Конкурс «Наша надежда» – это детище Фатимы Борисовны Каргиевой и Ацамаза Владимировича Макоева. Конкурс зародился в 1997 году, и в этом году у нас уже юбилей – 25 лет существования этого конкурса прекрасного. Конкурс детский, в котором принимают детки до 12 лет включительно. То есть это для самого маленького возраста детей, которые занимаются. Лана кӕд хӕрзчысыл у ӕмӕ фортепианойы ахӕцӕнтӕм ӕххӕсгӕ дӕр нӕ кӕны, уӕддӕр йӕ лӕмбынӕг цагъдӕй дисы ӕфтауы. Чызджы гыццыл зӕрдӕйы сӕвзӕрд бӕллиц музыкӕимӕ иу ӕвзагыл сдзурын. Ӕрыгон музыкантты регионты хсӕн ӕркаст Наши надежды архайы фыццаг хатт ӕмӕ дзӕгъӕлы нӕ, ныридӕгӕн йӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕфты. Играла маленькую прелюдию, немецкую песенку и сказку. Я выступала первый раз. Мне очень понравилось. Я очень долго тренировалась, потому что хотела очень хорошо сыграть. Уӕдӕ Чайковскийы номыл музыкалон скъолайы хъомылгӕнинаг Лиза Васильева та йӕ курдиат райсом ӕвдисдзӕн, ныридӕгӕн йӕхи дысвӕлдӕхтӕй цӕттӕ кӕны. Уӕвгӕ чызгӕн музыкӕмӕ уарзондзинад йӕ туджы ис, йӕ фыд дӕр у музыкант. Я пришла в музыкальную школу. Ну, мой папа музыкант, я слышала, как он играет, и решила самой тоже попробовать поиграть. И мне потом это понравилось. Готовилась долго, много занималась. Чуть-чуть волнуюсь, но и победить тоже хочется. Ацы аз конкурсы архайы 189 сывӕллоны, се хсӕн алы регионты минӕвӕрттӕ. Конкурсы географи ӕрвылаз парахатдӕр кӕны. Алкӕцыйы дӕр дзы фӕнды хиарӕхстдзинады жюрийы уӕнгты зӕрдӕтӕ балхӕнын, тырнынц сӕ ӕгӕрон уарзондзинад музыкӕмӕ раргом кӕнын. Нас ждет хорошее, светлое будущее, потому что дети все очень с большим желанием, с большим интересом, с большим отношением к конкурсу, к музыке. Самое главное, что будут они пианистами там, или скрипачами, профессионалами, или не будут, это не важно. Главное, что музыка будет сопровождать их всю жизнь, по жизни. И они вырастут, мы уверены, хорошими людьми и всегда будут впереди, где бы они ни находились. Ацы курдиатджын сывӕллӕттӕ сты нӕ фидӕн, нӕ ныфс. Ацы аз конкурс у юбилейон ӕмӕ кӕд иу афӕдз иннӕйы ивы, уӕддӕр ӕнӕивгӕ у иу хъуыддаг – цӕсгомджынӕй лӕггад кӕнын музыкӕйӕн, йӕ фӕрцы адӕмы зӕрдӕты гуырын кӕнын аивӕй аивдӕр ӕнкъарӕнтӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Козаты Валерия, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.